E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te mahana ʻāpī. Mahana ʻoaʻoa tā te Fatu i hōroʻa faʻahou mai nō tātou ʻia fānaʻo tātou i te paraparau faʻahou nā roto i teie mau rāveʻa haʻapurororaʻa. Tō Tahiti, e tō te mau motu, tō te fenua ātea, tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou. Tei niʻa iho paha ʻoutou i tā ʻoutou pereʻoʻo, ʻaore rā, tē tāmaʻa ra paha ʻoutou, ʻaore rā, tā ʻoutou raveraʻa ʻohipa, e te mau taʻata tei roto paha i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi tātou, e haʻamāuruuruhia te Atua nō tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. Te poʻipoʻi nō te mea e paraparau faʻahou ā tātou i niʻa i te parau tā tātou e paraparau i te roaraʻa o te hepetoma, e tē ʻō nei te taeaʻe Anselme, i piʻi iho ia i te taime, ʻia ora na taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe huru? ʻOia nei, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Clarita, e maitaʻi teie nei fārereiraʻa i tō tāua nei, e hau atu hoʻi nō te taime, nehenehe tātou ʻia ʻāparau i te pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria, e te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua nehenehe e hōroʻa mai nō tātou atoʻa i teie mahana nei. E nō reira tē hinaʻaro atoʻa nei au tōʻu manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa, e faʻaroʻo tāmau mai nei teie nei mau haʻapurororaʻa, e tē ʻite ra mātou te reira i roto i te mau nūmera e hōroʻahia mai. E tae noa atu ia ʻoutou i pārahi ra i rāpae mai i Pōrīnetia, tei te fenua Farāni paha, Niu Terani mā, tē ʻite atoʻa ra mātou tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou e faʻatae mai. Nō reira, māuruuru e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te hora nei, tā tātou e rave mai nō te haʻapaʻo i te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻĀmene. Māuruuru e taeaʻe Anselme, hou tātou e haere atu ai i mua i tā tātou tuatāpaparaʻa, e hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru atoʻa i tō tātou hoa ia Mauna, i tōna haʻapaʻo maitaʻi i tā tātou faʻanahoraʻa, i haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe e tae noa atu tō ʻoe ʻutuāfare. E tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei, tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. 40 45 59 60. E hou tātou e haere atu i tā tātou paraparauraʻa i mua, e ani mai taeaʻe Anselme e faʻaoti mai te hōʻē pure nō tātou. Māuruuru. ʻOia nei. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻia haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, i te ora tā ʻoe e faʻafānaʻo ia mātou, e nehenehe mātou e pārahi i roto i teie nei pū haʻapurororaʻa. E tō mātou Atua, hou rā mātou e heheu ai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita atu mea faufaʻa rahi nō mātou, maori rā, e ani tāparu mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, e nā ʻoe e hōroʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa e au nō mātou tātaʻitahi, e nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i teie nei tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Haʻamaitaʻi mai ʻoe, mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu, te mau hoa atoʻa, te vāhi tei reira rātou. Tā rātou e pārahi ra, ʻa faʻaroʻo mai ai i teie nei taime, i teie nei mau tuatāpaparaʻa. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi, nā ʻoe e paraparau atoʻa ia rātou, i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite rātou, e ʻo Ietu tō mātou tūtia tāraʻehara, e ʻo Ietu te Faʻaora nō te taʻata atoʻa e faʻaroʻo, e fāriʻi atu iāna ra. Nō reira, i te aroha mai tā mātou pure, tāparu atu nei, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru e taeaʻe Anselme tō tātou pure, tē hinaʻaro nei te mau manaʻo e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, e aha te mea tā tātou i tuatāpapa mai, mai te monirē mai ā, e tae mai i teie mahana. Tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra i Mātaio pene 16, ʻīrava 26, e aha te faufaʻa nā hōʻē taʻata i roaʻa teie ao, mai te peu ē, e ʻere ʻōna i te ora. E mea rahi te mau paraparau, mau taʻata tā tātou i ʻite mai, i paraparau mai, mau taʻata mana ānei, mau taʻata moni ānei, mau taʻata tei roto i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻaore rā faʻatereraʻa o te pātireia, e tē haʻafaufaʻa ra rātou i tō rātou oraraʻa, i muri aʻe i tō rātou ʻiteraʻa i te parau nō tō tātou Atua, ʻua fāriʻi vetahi. Māuruuru nō tātou, nō teie mau manaʻo, e te taeaʻe Anselme, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tātou i te parau nō Nepukaneta? ʻOia nei, te tuahine Clarita, e haere atoʻa mai, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō Nepukaneta. Teie nei, te vāhi tāʻu e manaʻo ra i te taime nei, ʻo Nepukaneta, ʻoia te hōʻē ariʻi e faʻahiahia i roto i tā te Pīpīria e faʻaʻite mai. Faʻahiahia nō te mea ʻoia te ariʻi mātāmua tā te Atua i roto i te hōʻē parau tohu, i roto i te Taniera i te pene 2, ʻoia te ariʻi tei faʻahōhoʻahia i te ʻauro. e i niʻa i terā tiʻaraʻa. Te mau ariʻi nā mua atu, ʻaita te reira mea. I roto rā ia Nepukaneta i hōroʻahia mai teie parau tohu, te ʻāʻau mau teie nei ao. Mai tōna ra taime i faʻatere mai ai ʻoia i te pātireia o Papuronia, e tae roa atu te hopeʻa ʻia hoʻi mai ʻo Ietu. E ʻite atoʻa tātou, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻua mana mai te ariʻi o Papuronia, i niʻa i, mai te matahiti 605 hou Ietu, e tae mai te matahiti 539, hou Ietu i fānauhia mai ai. Nō reira, e ʻere te ʻāʻamu, te ʻāʻamu mea hāmani noa hia, ʻua ora mai teie mau taʻata. E ʻite atoʻa tātou, te parau nō Nepukaneta, e te parau faufaʻa rahi atoʻa, te tātou e tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi nō te tāvini tō te Atua ʻo Taniera. E ʻere ʻo Taniera anaʻe, tē faʻaʻite atoʻa ra Pīpīria, te parau nō Anania, e ʻo Mitaera, e ʻo Ataria, nā hoa e toru o Taniera. E ʻo rātou tei ora mai roto i te reira pātireia. Mea nāfea rātou i tae i reira, nō te mea ʻua ʻaro ʻo Nepukaneta i te pātireia o ʻĪteraʻera, e ʻua pau ʻĪteraʻera iāna. E ʻua ʻāfaʻi tītīhia te mau taʻata, e ʻahia mai tauatini mau taʻata tei ʻāfaʻihia e tītī i Papuronia, i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Nepukaneta. E nō reira, roto i te ʻāʻamu nō Nepukaneta, e ariʻi, mai tā e faʻahiti ra, roto i te Taniera pene 2, ʻua faʻahōhoʻahia ʻo Papuronia i te, ʻo Nepukaneta, i terā upoʻo ʻauro. Teie, nō te reira paha ia tumu, nā ʻoe horo ʻo Nepukaneta e taʻata faʻahiahia roa ʻōna, e ariʻi faʻahiahia roa ʻōna. E tae ra rā te hōʻē taime, ʻo vai te haʻapoto nei vau te mau parau, i roto i te Taniera i te pene 4, ʻua tae te hōʻē taime, tē nā ʻō ra ʻo Nepukaneta, ʻo vau rahi ē, ʻo vau tei patu mai iā Papuronia, i niʻa i tōna tiʻaraʻa hanahana, tiʻaraʻa mana, e ʻua manaʻo ʻōna, e vai noa tōna pātireia e a muri noa atu. ʻĀreʻa rā, te reira taime i roto i te reira ʻāruʻi, ʻua hōroʻa mai te Atua i te hōʻē ʻōrama iā Nepukaneta, e te tātararaʻa i hōroʻahia, nā Taniera i hōroʻa mai, ʻua faʻahōhoʻahia teie ʻōrama, teie tumu rāʻau, iā Papuronia. E ʻoia te ariʻi, te ariʻi iho ʻo Nepukaneta, e te parau ra te hōʻē taime, ʻua tāpūhia teie tumu rāʻau nei, ʻua maʻiri i raro, ʻaore rā, taime i ruperupe noa ai te tumu rāʻau, te parau ra paʻi te ʻīrava, nāna e faʻaʻamu ra te mau taʻata atoʻa, te mau ʻanimara, te mau manu atoʻa, haere mai rātou i raro aʻe te marumaru o teie rāʻau. ʻOia hoʻi, ʻua ora na te taʻata raro aʻe i te hau o Nepukaneta. Te taime rā i tāpūhia ai, ʻua faʻaʻite atoʻa mai te Atua, te ʻohipa ia e tupu i niʻa iho iā Nepukaneta. E nō reira, ʻia au paʻi te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie tuhaʻa nei, te parau ra te ʻohipa a te Atua, e tāʻu, tā tātou ʻohipa. Teie, te ʻohipa a te Atua i rave nō teie tiʻa mana. Tiʻa mana faʻatere i te hōʻē pātireia, ʻua teitei ʻōna i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa. Faʻaara mai rā te Atua iāna, ʻia ʻore ʻoe e faʻaroʻo i te parau nā te Atua, e hiʻa ia ʻoe. E te ʻohipa ia e tupu i niʻa iho iā Nepukaneta, ʻua tāpūhia te rāʻau, e roto te mau ʻīrava, mea rahi te mau ʻīrava e hōroʻahia mai ia, ʻua haere roa ʻo Nepukaneta i niʻa i te reira faito ʻanimara. Hitu matahiti. Tā te Pīpīria te faʻaʻite ra, nō reira, tē peʻe noa nei tātou, tā te Pīpīria faʻaʻite mai, hitu matahiti, ʻua riro ʻo Nepukaneta, ʻua maʻiri ʻōna i tōna tiʻaraʻa, e ʻua riro ʻōna mai te tahi taʻata i te haʻihaʻi roa ʻino, e faufaʻa ʻore roa ʻino, e te parau ra, mai te ʻanimara ra te huru. ʻIa tae roa i te taime i hiʻo ai ʻoia, te parau a te Atua e faʻahiʻo mai i roto iāna, ʻite ihora ʻoia, ʻo te Atua, ʻo Iehova, te mana hope, e te Atua ia e faʻatere i te ao nei. ʻUa tātarahapa ʻo Nepukaneta, e ʻua faʻahoʻihia mai ʻōna i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa. E te haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. Mai te peu ʻo Nepukaneta, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mana, tiʻaraʻa ariʻi i niʻa iho i te mau, i niʻa iho i te ao nei terā ra tau, haʻapiʻiraʻa nō tātou, tō te mea tē vai ra ʻo Taniera mā, ʻia nehenehe atoʻa te parau nā te Atua, ʻia faʻataehia i roto i te mau tiʻa mana, te mau faʻatere o te mau pātireia i teie mahana nei. ʻIa ʻite atoʻa rātou, niʻa aʻe i tō rātou tiʻaraʻa, niʻa aʻe i tā rātou faʻatereraʻa, tē vai nei te Atua mana hope, te Atua tē poiete i teie nei ao, tei iāna te faʻaotiraʻa i te parau. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa atoʻa ra tāʻu e tāpeʻa mai, te ʻevaneria a Ietu Metia. E ʻere noa nō ʻoe te taʻata haʻehaʻa, nō te mau faʻatere atoʻa ra, te mau pātireia, noa atu ā tō rātou tiʻaraʻa mana, tō rātou tiʻaraʻa teitei, e te faufaʻa tā rātou e mau ra, te Atua tō niʻa aʻe. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai roto i terā ʻīrava tumu tā tātou, i roto i Mataio pene 16, 26, nā ʻō ra, e aha tā te taʻata faufaʻa i noaʻa? ʻIa noaʻa iāna te taoʻa atoʻa o teie nei ao, e ʻere ʻoia i te ora. Teie nei, teie mau tiʻamāraʻa tō tātou i teie mahana, tē vai nei mau taʻata faufaʻa i niʻa i tō rātou oraraʻa, e aha paʻi tā rātou e noaʻa mai? Teie mau faufaʻa e fāriʻihia mai, ʻia tae atu i te taime, ʻua pohe anaʻe, ʻua ʻaramoina mau mea, ʻua faufaʻa ʻore te mau mea atoʻa i roʻohia mai. Teie nei, te piti o te tuhaʻa, ʻīrava, nā ʻō ra, e aha hoʻi tā te taʻata e ʻore e hōroʻa, ei hoʻo i tōna iho ora? Tē ʻite atoʻa ra tātou te reira i roto i tō tātou oraraʻa, te taime tātou e topa mai hōʻē fifi, e maʻi ānei, hepohepo ānei te tahi tuhaʻa o te oraraʻa, te taime, e te peʻe te moni te ʻaufau. Roto hoʻi ra te parau nō te maʻi, e tupu mai te tahi mau maʻi teimaha i te tino nei, ʻaita e moni te ʻaufau nō te ora. Mai te peu ʻua tae te ʻōtiʻa, ʻua tae hoʻi te ʻōtiʻa. Tē ʻimi nei rā te taʻata, nā roto i tāna mau rāveʻa, tāna faufaʻa e vai ra, ʻia nehenehe ā te ora, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi atu ā, ʻia roaʻa atu ā tōna oraraʻa. Tē ʻite nei rā tātou, ʻaita tā te faufaʻa moni e nehenehe e pāhono i te reira vāhi. Tē ʻō mai rā te ora i te Atua ra. Pohe noa ʻoe i teie mahana, fafau mai Ietu, tē vai ra te ora mure ʻore, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te tahi manaʻo poto tō tuahine Clarita, e riro tē vai ra te tahi mau manaʻo tā ʻoe e pūʻoi mai nei iho i teie parau nō Nepukaneta. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, nō te reira mau haʻamāramarama, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tē ʻite mai ra tātou ē, te ariʻi ʻo tē faʻatere i teie nei ao, ʻua manaʻo ra ʻōna ē, e vai faʻatere noa ʻōna, e hinaʻaro ʻōna e faʻateitei iāna i niʻa aʻe i te Atua, terā rā i te hōʻē mahana, ʻua fāriʻi ʻōna i ʻānimara te vāhi ʻoaʻoa ra, ʻua fāriʻi ʻōna i te parau a te Atua. Nā te mau tītī i haere mai i tōna pātireia, i faʻaʻite iāna i te parau nō tō tātou Atua ora. E ʻere ānei te vāhi ʻoaʻoa, ʻua fāriʻi ʻōna i te reira, e ʻua tātarahapa ʻōna i te reira. Tē vai atoʻa ra hōʻē taʻata faʻahou tā tātou i tuatāpapa, te parau nō Naamana teie raʻatira faʻehau. ʻO teie, nā tāna servant, tāna tāvini vahine, teie tamahine ʻāpī, i faʻaʻite iāna i te parau nō tō tātou Atua. E ʻere ānei, e aha te mea ʻoaʻoa, ʻua fāriʻi atoʻa ʻōna i muri aʻe i tōna tāmāraʻa i te hopuraʻa i roto i te papa Ioritana, ʻua fāriʻi atoʻa ʻōna i te parau nō tō tātou Atua. E aha paʻi mai te mea, mau feiā faʻatere rātou, mau feiā mana, mau feiā pūai, mau feiā moni, e ʻaita te Atua e tāuʻa ra i tō rātou parau. Noa atu ā e feiā moni ʻoe, e taʻata veve ʻoe, e taʻata tāvini ʻoe, e taʻata faʻehau ʻoe, e aha noa atu, te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, te faʻaoraraʻa, te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata ē tē vai ra ʻōna. E au te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaorahia. E ʻere ānei, taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo nō niʻa i teie taʻata nō Naamana? ʻOia ia, nō Naamana, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, nā te hōʻē ia pōtiʻi ʻāpī roa ʻino, e parau tātou, e tamahine noa ia ʻōna, e mea ʻāfaʻi atoʻahia mai ʻoia i roto i te pātireia nō Arama. E teie taʻata ia Naamana, e taʻata tiʻaraʻa teitei tōna, mai te mea ra e faʻatere ʻōna, ʻōna te ariʻi o te nuʻu i Arama. Nō reira, te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou i teie mahana. Mai ia Taniera mā, e tōna nau hoa e toru tā ʻoe e faʻahiti aʻe nei, ʻo rātou tei tiʻa i niʻa i te parau mau, i niʻa i te tiʻaturiraʻa faʻaroʻo i roto i te Atua ia Iehova, te Atua tei poiete. Hōʻē atoʻa teie tamahine ʻāpī roa ʻino, roto tōna ʻāpī, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tōna i roto i te Atua mana hope. Tā tōna nā metua i haʻapiʻi ana i te taime tē ora noa ra ʻoia i ʻĪteraʻera. E ʻia taʻa ʻē mai rā ʻōna i tōna fenua i ʻĪteraʻera, ʻaita ʻōna i haʻamoʻe ē tē vai ra teie Atua. E nō tōna ʻiteraʻa te maʻi o teie tōna fatu ʻo Naamana, ʻua pūpū ʻōna teie ora nō te pae tino. E ʻite atoʻa ra tātou, ʻua fānaʻo atoʻa ʻo Naamana i te ora pae vārua. E nō reira, roto atoʻa te parau nō Naamana, nā teie paʻi ia pōtiʻi ʻāpī roa ʻino i faʻaʻite iāna te parau nō te Atua mana. Te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, noa atu ē ʻo vai ʻoe. ʻUa ʻite ʻoe ʻo vai te Atua mau, ʻa faʻaʻite atu i tō taʻata tupu ʻo vai te Atua mau, ʻo tei hāmani i te raʻi i te fenua, e ʻo tei tono mai tāna tamaiti fānau tahi, ia Ietu Metia, ei tāraʻehara nō ʻoe, nōʻu, e nō tātou pāʻatoʻa te taʻata nei, ʻia fāriʻi tātou. E teie tamahine nei, ʻua roaʻa na tāna tuhaʻa. ʻIa haere mai rā te raʻatira nuʻu i ʻĪteraʻera, tōna paʻi hinaʻaro, ʻua tonohia ʻōna i mua i te perofeta, ia Eritaia. Terā, iāna rā i haere mai ia Eritaia ra, ʻaita paʻi ʻo Eritaia i haere mai fārerei tino roa iāna, fārerei mata roa. Terā, Huru ʻē riʻi tōna manaʻo, nā ʻōna ē, ʻo vau hōʻē tiʻaraʻa teitei, e te parau nō te perofeta, ʻaita e haere mai hiʻo i, ʻaita paʻi e haere mai fārerei iāna, e roa i te tahi faʻanahoraʻa. ʻUa tono noa ʻōna te hōʻē veʻa, hōʻē tōna tāvini, mā te parau atu iāna, haere ʻoe i roto i te papa Ioritana, e hōpue ʻoe e hitu taime. E te tahi haʻapiʻiraʻa tāʻu tāpeʻa mai ra i ʻō nei, tātou paʻi i teie mahana e ora nei i roto i teie tenetere, matahiti 2023, ʻo te hope atu ra. ʻAita rā tātou riro atoʻa te tahi taime mai iā Naamana. Hinaʻaro paʻi tātou ʻia ʻite roa i te tahi ʻohipa haʻapāpūraʻa terā a te Atua mau, i reira tātou, hinaʻaro paʻi tātou ʻia haere roa mai paha ia te Atua e fārerei, mai iā Naamana. Hinaʻaro ʻōna te perofeta e haere mai fārerei iāna. Mai te Atua rā, ʻua tono mai ʻōna i tōna mau tāvini, e hau atu tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tāna parau te Pīpīria, tei hōroʻahia mai, e arataʻi ra ia tātou i roto i te mau haereʻa e au, e noaʻa i te ora mure ʻore. Tē vai ra, te reira tei roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, tei ia tātou noa te taiʻoraʻa, tei ia tātou atoʻa te fāriʻiraʻa i te mau parau aʻo, e te faʻaʻohiparaʻa i te reira mau parau, te parau ra Ietu, e noaʻa i te ora mure ʻore. Raro aʻe i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua Maitaʻi. Te Vārua tā Ietu i fafau mai i te taʻata nei, nā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi i ʻoutou i te mau parau atoʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai nei ia tātou. Nō reira, te tahi hiʻoraʻa tāʻu nō niʻa iho iā Naamana, hōʻē pōtiʻi ʻāpī roa paʻi ia, te tāvini o te Atua, tā te Atua i faʻaʻohipa nō te faʻafāriu mai iā Naamana. Tē vai ra te tahi manaʻo i roto i te mea, ʻo Naamana, roto i tōna tiʻaturiraʻa, e taime poto roa, taime poto roa, haere mai ʻōna fārerei i te mea nā, e perofeta, e hiʻo tātou ʻia hōpue anaʻe ʻoe i roto i te pape e hitu taime. ʻAita rā e taime, ʻaita e tau hora riʻi noa paha ia, ʻua oti. ʻIa hoʻi mai ʻōna, e ʻitehia te ʻāʻau tātarahapa o Naamana. ʻUa ani ʻōna i te perofeta, ʻaita paʻi, hinaʻaro ʻōna te mea puʻe repo. E ʻāfaʻi paʻi ʻōna i roto i tōna fenua i Arama, e tōna tiʻaturiraʻa, e haere paʻi ʻōna i niʻa iho i teie puʻe repo tāna i ʻohi mai nō ʻĪteraʻera mai, e reira, te reira paʻi ia te Atua te hāmaniraʻa, tē vai ra paʻi ia tāna tuhaʻa. E te piti te ʻohipa tāna e ani ra i te mea te perofeta, maori rā, e raʻatira ʻōna, tē vai ra tōna fatu, ʻoia hoʻi te ariʻi nō Arama. Nāna atoʻa e arataʻi nei te ariʻi i te vāhi tāna haʻamoriraʻa. E tē ʻite ra ʻōna e haʻamoriraʻa i toro hoʻi tā te mau ariʻi, tā te ariʻi, hōʻē Atua, taʻa ʻē aʻe te Atua o ʻĪteraʻera, tē ani ra ʻōna i te perofeta, ʻia haere noa atu paʻi ʻoe e tāhopu, nō te mea e au iāʻu ʻia rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. ʻIa tāmā, ʻia faʻaʻorehia mai paʻi tāna haʻamoriraʻa i toro. E te pāhonoraʻa a te Atua, te pāhonoraʻa a te perofeta iā Naamana, haere ʻoe mā te ora. Teie nei, ʻaita tō te perofeta i faʻahapa atu iāna. Nō te mea, e taime poto roa teie tō Naamana te fāriʻiraʻa i teie mau parau nō te Atua mana hope, te Atua poiete, tē ʻite ra tātou ʻua hōroʻa ia te perofeta te hōʻē taime nō Naamana, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻite hōhonu atu ā i te parau nō te Atua mau o ʻĪteraʻera. Nō reira, nō tātou tō teie mahana, e taime atoʻa paha tā te Atua e hōroʻa nō ʻoutou, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia tuatāpapa maitaʻi, ʻia feruri maitaʻi i niʻa i te parau nō tō tātou Atua ʻo Iehova, te Atua tei hāmani i te raʻi, i te fenua, e te ʻī atoʻa i niʻa iho ra, e te Atua atoʻa ʻoia tei hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi, e tūtia tāraʻehara, ʻia ora tātou i tā tātou mau hara. E ʻia tae mai Ietu, ʻia hoʻi mai Ietu, nāna e faʻaora. Nō reira, te tahi mau manaʻo nō niʻa iho i te parau nō Naamana. Mea nehenehe roa te reira mau parau e taeaʻe Anselme, nō te faʻaitoitoraʻa i tō tātou oraraʻa, mea rahi mau hiʻoraʻa, Nepukaneta, ʻo Naamana, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te hiʻoraʻa nō te taʻata i haere mai hiʻo iā Ietu i te pō, ʻaita ʻōna hinaʻaro i te mau taʻata, tōna mau hoa, ʻia ʻite iāna, nō te mea, e raʻatira ʻōna nō te mau ʻāti Iuta, e fāriʻihia ʻōna, e tē parau ra Ietu iāna nō te faʻafānau ʻāpī faʻahou. Mai te mea ra ē, hinaʻaro ʻōna e rāmā iā Ietu, e ʻere, ʻo Ietu ra, e ʻere paʻi te hōʻē faʻehau, e ʻere paʻi te hōʻē tītī, ʻo Ietu iho tāna e ʻāparau ra i te hōʻē pō, ʻeiaha te taʻata e ʻite mai iāna. E tē nā ʻō ra ʻōna ē, tē māere ra ʻōna ē, ʻaita Ietu i ʻite ra e aha tōna tiʻaraʻa i roto i tō rātou oraraʻa i te hiero, e te parauraʻa mai Ietu iāna mai te mea ra ē, ʻaita ʻōna e māramarama ra e aha tā Ietu e parau ra. E aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme, nō Nitotemo? ʻOia, ʻaita, mea rahi atoʻa te parau nō Nitotemo, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e ʻite tātou i te parau nō Nitotemo i roto i te ʻEvaneria tā Ioane pāpaʻi i te pene 3, mai te ʻīrava 1 e tae mai te mau ʻīrava i muri mai. E tē faʻapāpū mai te reira, e taʻata Pharisea ʻoia, e tāvana hoʻi ʻoia i ʻĪteraʻera, e tiʻaraʻa Tatutea tōna, mea rahi tōna tiʻaraʻa, e taʻata tiʻaraʻa te, te tahi rā vāhi tāʻu manaʻo ra, ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou, ʻua hiʻo mai tātou ia Nepukaneta, e tiʻa mana ʻoia e faʻatere ra te hōʻē pātereia. Hiʻo mai tātou ia Naamana, e raʻatira faʻehau ʻoia i roto i te nuʻu ʻArama. ʻĀreʻa i ʻō nei te parau nō Nikodemo, hōʻē teie faʻatere nō te oraraʻa pae faʻaroʻo. Teie nei parau ia tātou, hōʻē ïa teie faʻatere e vai ra i roto i te ʻĒtārētia, i roto i te tino faʻaroʻo o te ʻĀti Iuta i terā ra tau. Nō reira, ʻia au paʻi te mau ʻīrava e hōroʻahia mai ra, ʻua haere mai ʻo Nikodemo i te taime ruʻi. Teie nei, hōʻē taime ruʻi nei, ʻeiaha paʻi ia te taʻata i ʻite mai ana, haere mai ʻōna e fārerei ia Ietu. E piti ïa manaʻo tāʻu e ʻite ra, hōʻē mea, tē taiā ra ʻōna. ʻIa ʻore ʻōna ʻia ʻitehia mai e te tahi atu paha mau Pharisea, tāna haereraʻa ia Ietu ra, nō te mea, i ʻumehia ai ʻōna ia Ietu ra, e riro tē vai ra te tahi ʻohipa, ʻaore te tahi mea faufaʻa, tāna i ʻite atu i roto ia Ietu, ʻeiaha i te reira nō te mea, roto paʻi te oraraʻa, tāviniraʻa a Ietu i tāna ʻohipa, tē ʻite ra ʻōna ʻohipa maitaʻi, haere mai ʻōna mā te ʻōmoe. E haere mai ra ʻoia, tē ani ra ʻoia ia Ietu, i te ruʻi, ia Ietu ra, e ʻua parau mai ra iāna, e Rapi, teie nei. ʻŌna hōʻē tāvana, hōʻē Pharisea, maʻiri ʻōna i niʻa iho ia Ietu, e Rapi, teie nei, tē ʻite ra ʻōna, hōʻē vāhi, hōʻē tiʻaraʻa faufaʻa rahi tō Ietu. Mai te mea hōʻē ʻorometua haʻapiʻi atoʻa ʻoia. ʻUa ʻite mātou ē, e ʻorometua ʻoe mai ʻō mai te Atua ra. Teie nei, tē ʻite ra ʻōna te reira faʻanahoraʻa. E ʻāreʻa rā ʻia pāhono na Ietu, e parau atu ra Ietu iāna, ʻĀmene, ʻāmene, parau atu ia ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ō i te pātereia o te Atua ra. Teie nei, i niʻa iho i te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa, mea huru, ʻaita paʻi e tuʻatini, e te uiraʻa, mea, nō te aha rā Ietu, faito ʻo manaʻo, nō te aha Ietu i pāhono atu ai iāna i roto i te reira faito, nō te mea tē ʻite ra Ietu, i roto i te taʻata Pharisea, roto i te tāvana i te ʻĪteraʻera, tē vai ra te hōʻē ʻere. E te vāhi e ʻerehia ra e Nikodemo, terā mea e uiui ra i roto i tōna ʻāʻau, haere mai e hiʻo i roto i te ʻorometua. E te parau ïa nō te tauiraʻa, nō te tātarahapa. E ʻite ra tātou i roto i te mau ʻāparauraʻa, e manaʻo atoʻa paʻi tō, e tuahine Clarita, i niʻa iho i teie vāhi. Nō te mea ʻārue anaʻe tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, e faʻaroʻo atoʻa tātou i te parau nō Nikodemo, i te taime haere mai ʻōna e miri i te tino o Ietu. ʻO Nikodemo, rāua ʻo Iotefa, Arimataio. Arimataio. Voilà. Alors, ʻua oti tā ʻoe parau nō niʻa ia Nikodemo, te vāhi faufaʻa rā, te vāhi faufaʻa. ʻAita, i tōna haereraʻa mai e fārerei ia Ietu, i roto i tōna ʻāʻau, ʻua ʻite ʻōna ʻo vai rā Ietu, nō te mea, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻua ʻite mātou ē tā ʻoe ʻohipa e rave ra. Donc, tē ʻite ra ʻōna, i te mau vāhi tā Ietu e haere faʻaora i te maʻi, faʻatupu i te temeio, tē ʻite ra rātou ē, tē ʻite ra ʻōna ē, teie te Fatu. Teie te Atua mau. Alors. ʻOia, nō reira, te parau mai te reira o te ʻīrava 2, e Rapi, ʻua ʻite mātou ē, e ʻorometua ʻoe nō ʻō mai i te Atua ra. E ʻore hoʻi teie nei mau tāpaʻo, ʻoia mau temeio tā ʻoe e rave nei, e tiʻa i te taʻata. ʻAuaʻa te Atua atoʻa ra. Nō reira, tē hiroʻa ra ʻo Nikodemo i te reira, e nō reira ʻōna e haere mai. Nō reira, i roto i terā huru pūpūraʻa manaʻo tā Nikodemo, tē ʻite atu ra ia Ietu, tē vai ra te hōʻē ʻere, tē vai ra e ui maere ra, e nō reira, ʻia pāhono ra Ietu, mea haere ʻāfaro roa, i roto i te hōhonuraʻa o te ʻāʻau, parau atu Ietu ē, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu ia ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ʻite i te pātireia o te Atua. Mai muri mai rā, ʻia hiʻo na mai, muri aʻe te reira pāhonoraʻa tā Ietu, ʻia hoʻi mai ʻo Nikodemo, ʻia parau tāna i muri mai, mai te mea ra, ʻua vai noa paʻi ʻōna i te pae tino, te oraraʻa pae tino noa, pae ʻo materiare. ʻAita te vārua e faʻaʻohipa i te reira taime. E muri mai, i roto i te ʻīrava 5, ʻua parau faʻahou atu Ietu iāna. ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu ia ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te papa i te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. Tē ʻite ra ʻo Nikodemo, tē vai ra te faʻanahoraʻa, i roto ia Ietu, tāna i ʻore i ʻite, tāna i ʻore i pāpū na, tā Ietu e pūpū mai ra i roto iāna. E nō te mea, i roto i tō rātou oraraʻa, te mau Pharisea e te mau ʻāti Iuta, ʻua ʻite rātou ē, e tae mai te hōʻē Mesia, mea paʻari roa nō Nikodemo e parau ē, e Mesia teie. Terā rā, ʻua parau ʻōna ē, nō ʻō mai ʻoe i te Atua ra. Donc, e ʻohipa tāna hinaʻaro e ʻimi, e ʻimi e haʻapāpū, haʻapāpū, i muri aʻe i te poheraʻa o Ietu i roto tōna haʻapāpūraʻa ē, teie hoʻi te Mesia. Tē parau atoʻa ra tātou i te parau nō terā taʻata ʻāpī, taʻata moni, ʻaita i fāriʻi ia Ietu. Tē nā ʻō ra ē, fāriu ʻē atu ra, haere atu ra, mā te peʻapeʻa rahi. E hau ra e paha tātou i terā tamaiti taoʻa rahi, ʻo Nikodemo, e haʻamanaʻo, hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo ia tātou, ʻo Nikodemo, e faʻatere faʻaroʻo. E neʻi ʻōna taʻata tiʻaraʻa teitei, roto i te oraraʻa tōtiare, ʻaore rā e taʻata nuʻu faʻehau, e faʻatere ʻōna roto i te tino faʻaroʻo, roto i te faʻaroʻo ʻāti Iuta, teie nei, te haʻapiʻiraʻa tāʻu tāpeʻa mai ra, noa atu atoʻa te mau taʻata e faʻatere nei, parau nō te oraraʻa faʻaroʻo, i teie mahana atoʻa, tē vai atoʻa ra te ʻere ia rātou, ʻia fāriʻi ia Ietu, e tūtia tāraʻehara. ʻAita nei tātou fāriʻi ia Ietu, tāvini noa atu ā tātou i tā tātou tāviniraʻa, ʻaita i tiʻahia e te Atua. Nō reira, mea faufaʻa rahi, ʻua ʻitehia paʻi ia Nikodemo, ʻōna nei tōna tiʻaraʻa, e tāvana i roto i te faʻaroʻo ʻāti Iuta, ʻua ʻite rā ʻōna tōna ʻere. Nō reira, nō tātou tō teie mahana nei, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, e vaiiho nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻohipa i tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo, ʻia fāriʻi tō tātou ʻāʻau ia Ietu, tē pohe nei i te tātauro, tē tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai, tē hoʻi nei i te raʻi, e ʻo tē fafau mai ia tātou ē, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoe ia. Nō reira, e aha te parau hopeʻa nō tātou te taʻata nei? ʻIa tae i tō tātou poheraʻa, ʻua ʻāmani i reira, ʻua faʻaea i reira. Nā reira, te parau ra, te parau nā te Atua, te parau ra te Pīpīria, te taime tātou e pohe ai, tē taʻoto ra te reira taʻata, e tae noa atu te taime nā te Atua e faʻatiʻa faʻahou mai ana, mai te pohe mai. ʻIa tae rā i taua tiʻafaʻahouraʻa mai ra, ʻua fāriʻi ānei tātou ia Ietu, hou, tātou ʻua taʻoto atu i roto i te taʻoto o te pohe. Nō te mea muri mai te pohe, ʻaita e parau faʻahou, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, ʻia hoʻi mai rā Ietu, nā Ietu e faʻatiʻa mai. Nō reira, tō tātou ia tiʻaturiraʻa, e tā te taʻata atoʻa ia, e au ia ʻite, tei roto i te ora mure ʻore, ia Ietu Metia, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru nō te mau haʻapāpūraʻa e taeaʻe Anselme, ʻia parau anaʻe tātou i te parau nō te mau taʻata moni, mai te taʻata ʻāpī, te taʻata ʻāpī. ʻUa manaʻo ra ʻōna ē, ʻia haere i te pātireia ʻia ora i te hōʻē ora, ora mure ʻore, nāna e faʻanaho atu i te Atua, te mea tāna e hinaʻaro ra. Tē nā ʻō ra Ietu iāna, hinaʻaro ʻoe ʻia hau aʻe ʻoe i te maitaʻi, teie te ʻohipa e au iā ʻoe e rave. Haere ʻōpere. ʻA hoʻo tā ʻoe mau faufaʻa, haere ʻōpere. E ʻere paha ia te mea, e ʻere te mea ʻōhie ia, e manaʻo anaʻe tātou ē, tei hea paʻi e pae faufaʻa tā Ietu i parau nō te haere e ʻōpere. ʻOia ia, roto i te parau nō te taʻata taoʻa rahi, nāna i haere mai e ani iā Ietu. ʻAreʻa ʻo Nikodemo, nā Nikodemo e hinaʻaro nō te mea tē ʻite ra ʻōna tōna ʻere. Nō reira roto i te tahi manaʻo paʻi, ʻua riro paha te taʻata ʻāpī e manaʻo na, e faufaʻa tāna, e mea haʻapaʻo atoʻa ʻōna te ture, mea haʻapaʻo ʻōna te mau mea atoʻa te faʻanahoraʻa, roto i te parau nā te Atua, nā ʻō ra, ʻo tē ʻua hope iāna. Hinaʻaro ʻōna e fārerei iā Ietu, ʻia haʻapāpūhia paha ʻōna i te reira taime, e ʻia pāhono atu ra Ietu, e hoʻo tā ʻoe mau taoʻa atoʻa ra, ʻōpere na te taʻata riʻiriʻi, haere mai, ʻāpeʻe mai iāʻu. ʻAita e taupupū. Teie nei, e faʻahaparaʻa nei teie nō te mau taʻata taoʻa rahi, mau taʻata te faufaʻa rahi tā rātou te pae tino nei. E ʻite tātou i roto i te Pīpīria, ʻaita te Pīpīria, ʻaita te Atua e faʻahapa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia taoʻa rahihia. E rave rahi te mau hiʻoraʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai nō te mau taʻata taoʻa rahi. ʻUa ʻite tātou te parau nō Iopa. Parauhia, ʻo Iopa te tahi faufaʻa rahi tāna, te peʻau te ʻanimara, ʻoia, mau ʻanimara, tāna faʻaʻapu, tāna fētiʻi tamariʻi, e taʻata taoʻa rahi ʻo Iopa. Mea, te vāhi rā tā te Pīpīria e faʻaʻite mai te parau nō Iopa, tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa i te Atua. E ʻua tae roa te ʻenemi te hāmani ʻino iāna, tae roa i niʻa roa i tōna tino, ʻaita Iopa i faʻaruʻe i te Atua. Nō reira, te fifi, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e ʻere te parau nō te moni tā tātou e vai ra. Mea nāfea rā te faʻaʻohiparaʻahia teie faufaʻa moni. Te tahi taime, te parau atoʻa ra paʻi Ietu mai terā, e ʻite paʻi tātou ʻia tāvini, e tāvini i te Atua, e iā Mamona. E te parau nō Mamona ra, te parau ia nō te faufaʻa moni, E te tahi taime, ʻia moni anaʻe, ʻia roaʻa anaʻe mai te moni, e moʻehia te Atua. Te reira taime, tātou e taupupū ai te fifi, e fifi ai tō tātou oraraʻa. Nō reira, haʻamanaʻo i tā tātou ʻīrava tumu, tē nā ʻō ra, e aha paʻi te faufaʻa e noaʻa i te taʻata. ʻIa noaʻa iāna te faufaʻa atoʻa o teie nei ao, ʻia ʻere rā ʻoia i te ora. Te faufaʻa moni tā tātou e fānaʻo ra i teie taime nei. Roto i te taime tē ora ra tātou. E ʻohipa, e mana noa ʻōna, te taime tē ora ra ʻoe. Exact. Te taime rā ʻoe e pohe ai, terā tane moni tā ʻoe e haʻaputu mai na. ʻAita ʻōna nehenehe e rave faʻahou ʻohipa, nō ʻoe tē taʻoto i roto i te pohe. E aha noa atu ā te fāito o te faufaʻa tā ʻoe e roaʻa. Eʻita ʻoe e ora faʻahou mai, ʻaita atoʻa te parau nō te ora mure ʻore, mai te peu ʻaita ʻo Ietu. ʻĀreʻa rā ʻia fāriʻi rā ia Ietu. E ravaʻi ʻore noa atu ā paha ʻoe i roto i teie nei ao, mai te peu rā tē vai ʻua faufaʻahia ʻoe i roto ia Ietu Metia, nā Ietu e faʻatiʻa mai iā ʻoe nō te ora mure ʻore, ʻia tae tōna hoʻiraʻa mai. Te reira te faufaʻa tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e pūpū nō tātou pāʻatoʻa te taʻata nei, ʻia fānaʻo, ʻia te fāriʻiraʻa ia Ietu, te taime tē ora ra tātou. Faʻaʻite atoʻa te Pīpīria, ʻua ʻite te taʻata e ora nei e pohe ʻoia. ʻĀreʻa. ʻĀreʻa rā taʻata e pohe ra, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. ʻAita tāna e faʻanahoraʻa, ʻaita tāna e ʻōpuaraʻa, ʻaita tāna haereraʻa pureraʻa, nō te pure atu i te Atua, ʻia aroha mai iāna. Taime tē ora ra tātou, ʻa haʻapaʻo tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, nā Ietu e tāpaʻo i te parau tā tātou ʻohipa i rave, te taime tē ora ra tātou. ʻUa pohe anaʻe, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. ʻĀreʻa, te faufaʻa atoʻa tā tātou e rave, eʻita ʻōna nehenehe e ʻaufau te parau nō te ora mure ʻore i muri mai. Amen. Tā te Pīpīria ia, hinaʻaro ra te faʻaʻite ia tātou nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. Māuruuru nō te reira mau manaʻo faʻaitoito, hōroʻa-anaʻe-hia mai te hiʻoraʻa ʻo Zachée, Tataio. Tataio. E tē vai ra te hōʻē taʻaʻēraʻa i rotopū i te taʻata ʻāpī, e ʻo Tataio. Mai tā ʻoe e parau ra e taeaʻe Anselme, mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i tā tātou mau taoʻa. Nehenehe paʻi tātou e parau ē, e taʻata taoʻa tātou, e taʻata veve tātou, on va tous terminer dans 2 mètres carrés de terre un jour. E pohe pauroa tātou, mea vāhi faufaʻa rā, i tō tātou faʻafaufaʻaraʻa, i tā tātou taoʻa i te ao nei, hou tātou ʻa pohe ai, i muri aʻe i te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻitehia ai ē, haere ānei tātou ʻia faʻaea ai, i roto ānei te pātireia tā Ietu i faʻaineine nō tātou, ʻaore rā, eʻita, te reira faufaʻa tā te Atua e hinaʻaro i te faʻaoraraʻa i te mau taʻata, riche ou pas riche, e faʻaora te Atua, te huru ra tā tātou haʻafaufaʻaraʻa iāna. Oui, tē vai ra ānei hōʻē manaʻo faʻahou tā ʻoe? ʻOia, tē faʻahiti ra ʻoe te parau nō Tataio, te parau nō te taʻata ʻāpī taoʻa rahi, e faufaʻa tāna e vai ra, e riro, mea roaʻa tiʻamā ʻōna iāna. ʻAita ʻōna e rave i te ʻohipa hape, e piʻi mea ʻāfaro ʻōna i te faʻanahoraʻa parau a te Atua, ʻua fāriʻi tiʻamā mai ʻōna te faufaʻa. E te fifi rā, tāna faʻaʻohiparaʻa i tāna faufaʻa, tāna arataʻiraʻa tāna faufaʻa, ʻua tō aʻe paʻi ia te faufaʻa i tā te Atua e haʻapiʻi mai. E tē faʻahiti ra ʻoe parau nō Tataio, Tataio, e taʻata taoʻa rahi roa, ʻaita e parau e, ʻāfaʻi, e taʻata taoʻa rahi ʻo Tataio. Terā rā ʻo Tataio, mea nā roto i te ʻohipa tāviri, nā roto i te mau rāveʻa, rāveʻa taʻa ʻē roa atu, i faufaʻahia ai ʻōna. E ora noa ai rā Tataio, tē ʻite ra ʻōna te ʻorometua e haere nei ʻo Ietu, tē faʻaroʻo ra ʻōna te parau nō Ietu, tāna mau haʻapiʻiraʻa, tāna mau arataʻiraʻa, e te mau tāpaʻo atoʻa, te mau temeio tā Ietu e rave ra i te faʻaoraraʻa i te mau maʻi. E nā roto noa i teie hiʻoraʻa tā Tataio, tē ʻite ra ʻōna, e aha paʻi ia tōna huru. ʻUa ʻite mai te ʻo Tataio, e aha tōna huru. E paʻoti, e taʻata tāviri taʻata. ʻUa monihia ʻōna i niʻa i tōna mau, i niʻa i te huiraʻatira. E nō reira, haere mai ra ʻōna e fārerei, terā tātarahapa tē ʻite ra ē te fifi ra ʻōna. Haere mai ʻōna fārerei iā Ietu, nā roto i te tahi rāveʻa taʻa ʻē roa, nā niʻa i te tumu tutāmino, nō te hiʻo mai iā Ietu. I ʻō nei ā, i roto i teie parau nō Tataio nei, e tāpeʻa tātou i te tahi manaʻo. Ietu, noa atu ā tei hea ʻoe i te tiʻaraʻa, noa atu ā tei hea ʻoe te pārahiraʻa, te oraraʻa, tē ʻite ra Ietu tō ʻoe ʻāʻau tātarahapa, tō ʻoe ʻāʻau e fāriʻi ra te mau fifi tā ʻoe e amo na, e hinaʻaro ra ʻoe ʻia tiʻamā ʻoe i mua i te Atua, e ʻite mai Ietu te reira. Haere Tataio i niʻa i te tumu tutāmino. Parau mau, e nehenehe paʻi Ietu e ʻite atu iāna mai te ātea mai. E ʻua ʻite atoʻa ra Ietu, te tumu o Tataio i taʻu mai i te tumu tutāmino. Parau atu Ietu iāna ē, Tataio, ʻa pou mai raro, i tō fare noa hoʻi vau nei, teie nei. E ʻia haere rā rāua i te ʻutuāfare, ʻia ʻāparau ʻo Ietu e ʻo Tataio, manaʻo nei ʻo Tataio paha ka taʻata paraparau roa. Te faʻaʻite ra te ʻōna te ʻite, ʻōna paʻi te ʻite mea nāhea ʻōna i haere atu ai i te vāhi e ora ai. Faʻahoʻi vau i te moni a mea, ʻo mea vau na. ʻOia, ʻoia, nō reira manaʻo ʻo Tataio paha ka taʻata paraparau roa, Ietu e mai terā, terā mau, terā faʻanahoraʻa. ʻUa faʻatiʻa pauroa paha ʻo Tataio te parau o tōna oraraʻa, i monihia ai, faufaʻahia ai ʻoia. Nā Ietu rā i mea, e te ʻite ra, te tātarahapa paʻi ʻo Tataio, te faʻaʻohiparaʻahia paʻi ia. Mai te peu ʻo tāviri ʻoe mea ra, e fānaʻo terā tuhaʻa. ʻUa rave ʻino te tahi ra, tātaʻi maha ʻo te faʻahoʻiraʻa tāna. ʻIa hiʻo atu paʻi tātou te reira, ʻia hiʻo nei atu paʻi Ietu, e aha terā e ʻitehia ra. E ʻere ānei ʻāʻau tātarahapa. ʻAita tōna manaʻo i mau noa i teie faufaʻa, ʻua ʻite ra ʻōna te faufaʻa e vai ra i roto ia Ietu, e terā faufaʻa i roto ia Ietu, te ora mure ʻore ia. Nō reira, tē ʻite atoʻa ra ānei tātou te faufaʻa tā Ietu i vaiiho mai, tā te Atua i vaiiho mai ia tātou, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita atu faufaʻa rahi roa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, Ioane, pene 3, e te ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae roa te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻO Ietu te faufaʻa, te faufaʻa taoʻa rahi i hōroʻahia mai. Ietu, te tūtia tāraʻehara, tei pohe nei te tātauro, i roto anaʻe ia Ietu e mā ai tā tātou hara. I roto anaʻe ia Ietu e ʻore te taʻata e riro ei tītī nō te faufaʻa moni, faufaʻa materiare, i tō tātou oraraʻa i te ao nei. Te tahi manaʻo, tē vai ra paha atu te mau vāhi, tā ʻoe ia pūʻoi mai, Māuruuru nō terā mau manaʻo e taeaʻe Anselme, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te hopeʻaraʻa o tā Ietu ʻāparauraʻa i te taʻata ʻāpī, tē nā ʻō ra, fāriu ʻē atu ra terā taʻata, ʻua peʻapeʻa, mā te peʻapeʻa, tout triste, nō te mea parauhia ʻōna ē, haere ʻōpere, tāna faufaʻa. ʻO Tataio rā, tē nā ʻō ra Ietu, ʻua ō mai, ʻua tomo mai te ora i roto i teie ʻutuāfare. Terā taʻata ʻāpī, ʻua fāriu ʻōna mā te peʻapeʻa. ʻO Tataio, ʻua ō mai te ora i roto i te ʻutuāfare. ʻAita ānei tātou e hinaʻaro atoʻa, ʻia parauhia mai tātou, ʻua ō mai te ora i roto i te ʻutuāfare nō te mea, ʻua fāriʻi ʻōna i te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, en tant que missionnaire, tātou tiʻaraʻa, e aha te ʻohipa e au ʻia rave. E, voilà. I teie mahana, aha nei tā tātou parau i mua, e parau atoʻa tātou nō ia Nitotemo faʻahou ā, e Joseph d'Arimathée. Alors, e aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme, mea nāhea teie nau taʻata i ō mai ai i tā tātou ʻāʻamu i teie mahana? ʻOia ia, e hoʻi ā vau nei tā tātou tumu parau ā, te ʻohipa paʻi tā te Atua e rave nei nō tātou te taʻata nei. E te ʻohipa atoʻa ia te piʻihia, e tiʻa paʻi ia tātou ʻia rave atoʻa. Terā, i roto i teie tuhaʻa nei, tē faʻaʻitehia ra te parau nō Iotefa i Arimataio. Arimataio. ʻO Nitotemo atoʻa tē ō mai roto. E tā tātou e ʻite ra, ʻo Nitotemo, e Pharisea ʻōna, e tāvana ʻōna i ʻĪteraʻera, e tiʻaraʻa rahi tō Nitotemo i te pae faʻaroʻo. E nehenehe paʻi i te pae poritita, pae tōtiare, i roto i te faʻaroʻo. ʻO Iotefa Arimataio, ʻoia atoʻa, e mau tiʻa faʻaroʻo, e mau tiʻa e faʻatere ra te oraraʻa faʻaroʻo o te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Te parau atoʻa ia ra e pipi paʻi nā Ietu, un des disciples de Jésus. Teie nei, ʻia ui, ʻia tītoro anaʻe ra tātou te parau nō tēnā taʻata toʻopiti. ʻAita paʻi i ʻite rahihia tō rāua parau. ʻAita tō rāua roʻo rahi i pāpaʻihia, nō Ioane mā, nō Petero mā, ʻua ʻitehia terā vāhi te mau parau tā rātou e faʻahiti. ʻĀreʻa rā ia Nitotemo rāua ʻo Iotefa, Nitotemo ʻua haere mai ʻōna hōʻē taime, tā tātou e paraparau aʻenei, ʻo Iotefa i Arimataio, ʻaita roa atu. Mai te mea ra te pae hopeʻa roa, te Mataio, pene 27, mai te ʻīrava 57, tae mai te 60, e riro te faʻahitiraʻa nō te taʻata nei. Teie nei, e aha rā paʻi tāna ʻohipa i rave, e riro atoʻa ia i fāriʻihia mai e Ietu. E ʻohipa tā Iotefa i Arimataio, maori rā, ʻo ʻōna tei hōroʻa i tōna menema, tei ʻore ai e faʻaʻohipahia, e reira e hunahia e Ietu. Mea, tē faʻaʻite atoʻa ra te ʻīrava ē, nā Iotefa i Arimataio i faʻatupu te parau tohu nō Ietu. ʻOia roto i te Itaia, Itaia 53, e te ʻīrava 9. Itaia, tātou te ʻīrava, Isaia 53, e pene 53 e te ʻīrava 9. ʻĪrava 9. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa terā ʻīrava, e parau tohu teie, tā Isaia i pāpaʻi ra. I haʻapaʻohia tōna menema i rotopū i te taʻata ʻino ra. Te parau nō Ietu. Roto te pene 53, e ʻite tātou e parau terā nō Ietu. ʻĪrava 9, nā ʻō ra, i haʻapaʻohia tōna menema, ʻoia hoʻi tō Ietu, i rotopū i te taʻata ʻino ra. ʻOia hoʻi, te haʻapoheraʻahia Ietu. ʻUa haʻapohe, ʻua faʻatataurohia Ietu, mai te hōʻē pariraʻa, e taʻata ʻohipa ʻino teie. E ʻua iritihia mai ʻo Paranapa, e tuʻuhia atu Ietu. Teie, mai te mea ra, ʻua haʻapaʻohia Ietu, ʻia pohe ʻōna mai te taʻata ʻino ra te huru. Muri mai te ʻīrava tē nā ʻō ra, tei te taʻata taoʻa ra ʻoia i muri aʻe i tōna poheraʻa. Tei roto rā, ʻia pohe aʻera rā Ietu, tei roto ia tōna tino, te rima o te hōʻē taʻata taoʻa. E ʻo vai tei rave i te reira tuhaʻa ʻohipa? ʻO Iotefa i Arimataio. ʻOia tē haere e ani ia Pirato, ʻia nehenehe ʻia faʻahoʻi, ʻia ravehia mai te tino o Ietu, e ʻia ʻāfaʻihia, ʻia tuʻuhia i roto i te menema. ʻO Iotefa ia. Teie, mea nāfea paʻi, nō te mea paʻi te taime hopeʻa roa teie, e ʻite atu e tātou te parau nō Iotefa i Arimataio. ʻAita paha ʻohipa e mahana taime hopeʻa roa, ʻaita paʻi nā ʻō roa i te reira tuhaʻa ʻohipa. Tāpaʻo ia, ʻua peʻe atoʻa na ʻo Iotefa Arimataio, te mau ʻohipa tā Ietu e rave ra, roto i tōna oraraʻa, te mau tāpaʻo, te mau tepeio tā Ietu i rave, e ʻua fāriʻi ʻoia i te reira. E nō tōna rā tiʻaraʻa, mai Nitotemo atoʻa, nō tō rāua tiʻaraʻa, e roto i te faʻaroʻo. E nō reira, tātou atoʻa roto i te, e faʻatere nei te ʻĒtārētia Teretitiano teie mahana, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo. E peʻe ānei tātou i te faʻanahoraʻa a te taʻata, e taiā ānei tātou te arataʻiraʻa a te taʻata, i te hiʻoraʻa a te taʻata, ʻaita rā tātou e hiʻo ra, ʻo Ietu teie, tē au ia tātou ʻia tāvini, tē au ia tātou ʻia pūpū atu tō tātou oraraʻa, e ʻia tātarahapa ia Ietu. Te mea, tei roto ia Ietu anaʻe, parau nō te ora mure ʻore. Te reira, nō Nitotemo e ʻo Iotefa i Arimataio, ora noa ai rāua i tō rāua oraraʻa, mai tō rāua ra ʻāʻau, tō rātou feruriraʻa, tei niʻa hoʻi ia ia Ietu. Nō reira, e piʻiraʻa atoʻa ia, ʻaore, tā te Pīpīria hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, noa atu ā tei hea tātou te tiʻaraʻa. ʻIa faʻaroʻo rā roto ia Ietu Metia, e tāna ra parau, e ora ai. Tē parau ra Ietu, roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 15, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, faʻaroʻo ia i tāʻu parau. E roto i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 12, teie te faʻaroʻo o te feiā moʻa, tē tāpeʻa i te parau a te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu. E te parau nā te Atua ra, mai te Tenete ia, tae roa atu i te ʻApotarupo. E roto atoʻa i te parau nā, e roto i te Pīpīria, e ʻitehia ai te parau nō Ietu Metia. Faʻaroʻo anaʻe, faʻaroʻo anaʻe ia Ietu, faʻaroʻo i te Atua, e te reira te parau nō te faʻaʻoromaʻi. E mai te peu te parau nā te ʻApotarupo ē, teie te faʻaʻoromaʻi. Tāpaʻo ia te peʻeraʻa ia Ietu, e ʻere te ʻēʻa ʻōhie. Te parau ra Ietu, ʻa mau tō ʻoe tātauro ʻa peʻe mai iāʻu. E nei, ʻaita e parau mai, ʻa rave mai tō ʻoe Mercedes, e tā ʻoe compte en banque. E tā ʻoe compte en banque. Mea, ʻa rave tō ʻoe tātauro, ʻa peʻe mai iāʻu. E i niʻa i terā manaʻo ra, e ʻere mau ā te mea ʻōhie noa. E nehenehe paʻi te haereʻa ʻōhie noa, nō te peʻeraʻa ia Ietu. Tē vai ra te tahi mau tuhaʻa, e ʻia haʻapaehia, ʻia faʻaʻerehia, noa atu ā e aha te hiʻoraʻa tō teie nei ao, ʻia haʻapaehia te mau mea tō teie nei ao, e peʻeraʻa ia Ietu, tē vaiiho mai tāna haʻapaʻoraʻa i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. E māuruuru e te Anselme, i roto i te mau tuatāpaparaʻa ʻo Nitotemo e ʻo Iotefa, e mau feiā tiʻaraʻa teitei tō rāua i roto i te oraraʻa o te mau ʻĀti Iuta. E ʻia paraparau anaʻe rātou, ʻua ʻite rātou ē, ʻua ʻite rāua ē, eʻita rāua e nehenehe hōroʻa hōʻē manaʻo e tē turu ra rāua ia Ietu, nō te mea, e roaʻahia rāua i te pari, e tē turu ra rāua ia Ietu. Terā rā, ʻua ʻite maitaʻi rāua e aha te ʻohipa e ravehia ra i niʻa ia Ietu, i ʻoiʻoi mai ai rāua i te haere mai e ani i te tino o Ietu ia Pirato. ʻAita rāua e hinaʻaro ʻia hunahia, ʻia tuʻuhia te tino o Ietu, tē nā ʻō ra e te mau mea dans la commune, te fosse communale, e hue noa hia i roto i te vāhi hunaraʻa maʻi o te reira ʻoire. ʻUa hinaʻaro ʻo Iotefa ʻia hunahia i roto i te hōʻē menema o tāna i haʻapaʻo, ʻaita ā taʻata i tonohia atu ra, i tuʻuhia atu ra i roto, e te reira te mea ʻua haʻapaʻo atoʻa mai tōna hoa ʻo Nikodemo i terā ʻau faʻanoʻanoʻa, nō te mea e peu te reira nā te mau ʻāti Iuta i te haere mai e miri i te hōʻē tino pohe hou e tuʻuhia atu ai i roto i te menema. E nehenehe tō ʻoe manaʻo e parau ē, e ʻohipa faʻahiahia tā Iotefa i rave, nō te mea ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia tuʻuhia te tino o Ietu, e ʻānoʻihia e te mau taʻata, mau rave ʻino, e tuʻu ra ʻōna i roto i te hōʻē vāhi, ʻaita hōʻē taʻata i hunahia atu ra. E aha tō ʻoe manaʻo, nehenehe ānei ʻoe? ʻAe, mea pāpū maitaʻi terā manaʻo tuahine Clarita. E nō reira terā ʻohipa tā Iotefa ʻArimataio i rave, ʻāpitihia mai e Nikodemo. Nikodemo. ʻUa faʻatupu rāua te parau tohu. Amen. Terā parau tohu roto i te ʻoire, roto i te Itaia 53, e ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, i haʻapaʻohia tōna menema i rotopū i te taʻata ʻino ra. Te parau mau, ʻāhiri ʻaita rāua e rave i teie, e ani i te tino o Ietu. E ʻāfaʻihia ʻo Ietu, e hunahia ʻōna mai te mau taʻata ʻē atoʻa. ʻO roto paʻi i te menema vāhi ʻē noa. E muri mai tē nā ʻō ra terā parau tohu ē, te taʻata taoʻa ra ʻoia i muri aʻe i tōna poheraʻa. Te ʻōpuaraʻa, te faʻaotiraʻa. Pohe na Ietu, e tuʻu noa atu i roto hōʻē menema, nō te huiraʻatira paʻi ia, mea, ʻo Nikodemo, ʻo Iotefa rā terā taime hopeʻa ra, ʻua haere mai ʻōna e ani, ʻo ʻōna tei faʻatupu terā parau tohu. Teie nei, nōna ia terā menema, tā te ʻīrava parau, tei te taʻata taoʻa ra ʻoia i muri aʻe i tōna poheraʻa. ʻIa pohe ra ʻo Ietu, ʻaita, mai tā ʻoe parau ra, ʻaita ʻo Nikodemo rāua ʻo Iotefa ʻArimataio e faʻataupupū. ʻUa rave, ʻua ʻōpua ʻoiʻoi rāua, fārerei iā Pirato, ʻia ʻiritihia mai terā tino, nō te ʻāfaʻi i roto i tōna menema. Hōʻē menema, tē haʻapāpū ra te ʻīrava, te ʻevaneria, menema, ʻaita i faʻaʻohipahia. E ʻua rave hope roa ʻo Iotefa, ʻohipa e tāpirihia atu i te ʻōfaʻi. Mea pāpū maitaʻi, nō reira, ʻohipa tā Iotefa i rave, faʻatupuraʻa i te parau tohu. Nō reira, tē vai nei te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i ʻōpua ana, tē faʻaara mai na, e tē tohu mai, mai tahito mai ā, e tē tupu ra i terā taime nō Ietu. ʻOia ia, nō tātou atoʻa o teie mahana, tē vai nei ā te mau parau tohu tā te Atua i pūpū mai, tē ʻore ā paʻi tupu, e tupu ra. ʻAita atu parau tohu rahi roa ʻino, e hoʻi mai Ietu, ʻia tiʻaturi tātou, nā te Pīpīria e parau mai, e hoʻi mai Ietu, e hoʻi mau mai ā ʻoia. Māuruuru, nō te mea, nāhea tātou i ʻite ē, e mana rahi tō Iotefa ʻArimataio, i te aniraʻa ʻōna iā Pirato, e rave au i te tino o Ietu, ʻua faʻatiʻa ʻo Pirato. Te auraʻa ra, e taʻata faʻaturahia ʻo ʻArimataio i roto i te faʻanahoraʻa. E ʻahani paʻi taʻata ʻē atu i te haere mai e ani, ʻaita e manaʻo e hōroʻahia. Nō te mea rā nāna, hōʻē taʻata puissant, e mana rahi tōna, ʻua hōroʻahia mai i te tino o Ietu. I fānaʻo ai, enfin, i fānaʻo ai ʻōna rāua ʻo Nikodemo i te haere e huna iā Ietu. Tē nā ʻō ra, nō te mea i te ātea ʻē atu, tē mātaʻitaʻi noa mai ra vau i te mau taʻata i te faʻatātauroraʻahia Ietu. I te vāhi ʻoaʻoa i te hopeʻa, tē nā ʻō ra, te mau taʻata e tiʻa mai ra i reira, teie raʻatira Roma, centenier romain, tē tiʻa ra ʻōna i te tino o Ietu, e te taʻata i niʻa i te tātauro, terā taʻata hāmani ʻino ʻua fāriʻi ʻōna iā Ietu. Te tātarahapa. E, voilà, e te taʻata i amo i te tātauro o Ietu. Tē taʻa ra iā tātou, i terā taime, ʻua fāriʻi rātou ē, tei Iehova. Tē nā ʻō ra paʻi terā raʻatira Roma, ʻua faʻaroʻo au i te mea, te ueue, te ʻāueueraʻa a te fenua, e nā ʻō ra, ʻaita vau, tuōraʻa ʻōna ē, e parau mau tamaiti iho ā teie nā te Atua. E ʻere ānei, te reira témoignage, te mea tā rātou i ʻite, i mūsio nā ʻō ra ïa, terā mau pāpaʻiraʻa tē nā ʻō ra, terā pōiri i vai noa i terā fenua, ʻua vai noa hoʻi i te pōiri o terā mau Pharisea i terā rātou hinaʻaro e fāriʻi i te Atua. Et pourtant, ʻua ʻite rātou te toru mau taʻata i te hopeʻa riʻi, te hopeʻa o te oraraʻa o Ietu, ʻua fāriʻi rātou. E aha paʻi, e aha paʻi ïa, e aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme, te taime hopeʻaraʻa o Ietu hōpoi ai, tē vai ra hoʻi mau taʻata e fāriʻi iāna. ʻOia, māuruuru roa tuahine Clarita, te parau faufaʻa rahi roa terā, teie nei, terā roaraʻa te taime o Ietu, tārava noa ra i niʻa i te tātauro. ʻAita hōʻē, ʻua mohū tō te mau taʻata atoʻa. E tē vai ra te mau metua vahine tō Ietu, e te mau vahine tōna pae ʻāvae, te tātauro. ʻAita e nehenehe e parau hōʻē parau, nō te mea te mana hau teie e rave nei teie haʻapoheraʻa. Exact. Teie nei, roto terā roaraʻa taime, mai te parau ra, mai te 3 o te hora, mai te hora 9 i poʻipoʻi, e tae roa i te hora 3 i te avatea, Ietu tē vai noa ra i niʻa i te tātauro, ʻaita hōʻē ʻohipa i tupu. Mai te mea ra, ʻia au terā manaʻo tā e faʻaʻite ra, te pae hopeʻa roa ʻino. Tē vai ra ia te mau taʻata toʻotoru, e haʻamanaʻo tātou, mai tā e faʻahiti ra, terā taʻata i faʻatātauro-atoʻa-hia, e hoʻi ia Ietu. ʻOia tē tāparu atu ia Ietu, ʻia tae noa atu ʻoe i tō ʻoe pātireia, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. E aha terā reo? E reo, mai te mea ra, tē ʻite atu ra ʻōna te reira taime, teie taʻata i faʻatātaurohia e hoʻi iāna, ʻaita e tiʻa iāna teie pohe. Exact. ʻŌna rā, e au ia, ʻua tiʻa roa iāna, mai te peu tē ʻite ra ʻōna, e tiʻa, tē ʻite ra paha ʻōna te Atua terā, i tāparu atu ʻoia, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. Terā, ia, ʻo terā, Timona, Timona, ʻoia paʻi te amo o te tātauro o Ietu. Terā, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna, ʻaita Ietu, ʻaita e maraʻa faʻahou, ʻua tārere roa ʻino, nāna i amo te tātauro. ʻUa ʻite atoʻa, tē ʻite atoʻa ra ʻōna, ʻai. ʻUa faʻaroʻo te parau nō Ietu, mea ʻaita rā ʻōna e haʻapaʻo ra, te taime rā ʻōna e tāpeʻahia ai i te ʻēʻa, nō te amoraʻa i te tātauro, ʻua fāriʻi ʻōna e amo, nō te mea tē ʻite ra ʻōna te Atua. E terā atoʻa ra ʻātira hānere. Hōʻē ra ʻātira hānere, tē ʻua ʻite atoʻa ʻōna, te ʻohipa, muri aʻe ia tōna ʻiteraʻa te mau ʻohipa i tupu ra. ʻAita Ietu hōʻē mea, hōʻē manaʻo ʻaro aʻe, manaʻo pātoʻi, manaʻo faʻahapa aʻe, tē ʻite ra ʻōna, e tamaiti mau teie a te Atua. E te parau ra i roto i te ʻApotarupo, ʻia tae na i te hopeʻa, e ʻite atoʻa rātou ia Ietu i hoʻi na mai. Nō reira, te reira paʻi te vāhi faʻahiahia. Terā, te uiraʻa paʻi ia nō tātou teie mahana. E aha atu ā tā tātou e tīaʻi nei, e aha atu ā tā tātou tāpaʻo e hinaʻaro nei, nō te fāriʻiraʻa ʻo Ietu, tō tātou tūtia tāraʻehara, e ora ai tātou i tō tātou faʻaroʻo. Taʻata riʻiriʻi noa atu ā tātou i tō tātou oraraʻa, ʻaita paʻi ravaʻi roa. ʻAore rā tiʻa, te faito ʻāfa paha, ʻaore rā taoʻa rahi tā tātou e vai nei. Haʻamanaʻo anaʻe tātou ʻo Ietu te tumu o te ora, e te ora, tā te Pīpīria e pūpū mai, e faʻaʻite mai ra ia tātou nō roto mai ia Ietu, e ʻere te oraraʻa nō teie pātireia te fenua nei, tē fafau mai ra te Atua i te parau nō te ora mure ʻore, ʻia tae i tōna hoʻiraʻa mai. Te faufaʻa rahi ia, tā te ʻevaneria e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou teie mahana. E nehenehe parau, e mea tāmoni ʻore, fāriʻi noa ʻoe, e peʻe i tōna haereʻa, e tāna arataʻiraʻa, parau Ietu, tē faʻaroʻo, e bāpetizohia, e roaʻa ia te ora mure ʻore. Nō reira, e ʻere i niʻa i tā tātou faufaʻa. E ʻere, he taʻata riʻiriʻi noa atu, e taʻata veve noa atu, faʻaroʻo ʻoe i roto ia Ietu, e ora ʻoe. Taoʻa rahi noa atu ā tā ʻoe, nehenehe ʻoe e ora, maitaʻi tō ʻoe oraraʻa i te fenua nei, mea ʻeiaha rā ʻoe haʻamoʻe. Te ora mau, te ora mure ʻore, tei roto ia ia Ietu Metia. E ʻua fafau mai Ietu te reira, e taoʻa faufaʻa nō tātou te oraraʻa i te fenua nei. E hia rahi rā tātou i niʻa i te paraneta, ʻua pohe Ietu nō te taʻata atoʻa. Amen. Taʻata moni, ʻaore taʻata tiʻa, ʻoe te faʻatere rahi roa i roto i teie nei ao i teie mahana. E hau purutia. ʻO te fenua Marite ānei, ʻaore fenua Rūtia ānei, te fenua Tinitō ānei, noa atu ā tō rātou tiʻaraʻa, i niʻa i terā pātireia tā rātou e faʻatere ra. ʻAita anaʻe Ietu mea faufaʻa ʻore. Tā te Pīpīria ia e faʻaʻite mai. Exact. Te faufaʻa ra tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, i niʻa i terā tiʻaraʻa, mai ia Nepukaneta, ʻua fāriʻi anaʻe ʻoia tōna tiʻaraʻa, e ʻere nōna, nō ʻō mai te Atua ra, tātarahapa, ʻua fāriʻi te Atua iāna. Nō reira, te piʻiraʻa ia, tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai, nō roto mai te Pīpīria, te parauraʻa mai iā ʻoe, tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine, ʻoe terā taʻata tupu, hoʻi anaʻe ia Ietu ra, tē fafau mai ra ʻōna te ora mure ʻore, nō tātou pāʻatoʻa ʻia fāriʻi atu iāna. Te tahi ia manaʻo, tuahine Clarita. Māuruuru, te manaʻo noa ra i te mau taʻata, il y a des personnes qui croient, qui pensent que les riches, que Dieu ne se soucie pas de la spiritualité des riches. ʻAita te Atua e haʻamanaʻo ra i te mau taʻata moni, mau taʻata ravaʻi i tō rātou pae vārua. I muri aʻe i te mātaʻitaʻiraʻa a te mau taʻata i teie haʻatātauroraʻahia e Ietu, e te piʻiraʻa teie raʻatira Roma ē, e tamaiti mau hoʻi a te Atua. Mea rahi te mau taʻata i faʻaroʻo. E aha te mea tātou e ʻite, nō te mea, te tahi tau hepetoma i muri iho i te haereraʻa o Petero mā e ʻōpuaraʻa e haere, e parau i te ʻevaneria i reira, e parau ra Ietu, tīaʻi ʻia tae mai te Vārua Maitaʻi, i roto i te haʻamata i te paraparau. Tē nā ʻō ra mea rahi te mau taʻata i ʻāmui mai atu i tā rātou mau paraparauraʻa, te mau taʻata i mātaʻitaʻi ra i te faʻatātauroraʻahia e Ietu, e te reira mau taʻata ʻua fāriʻi rātou, ils ont confessé, ʻua fāriʻi rātou ē, ʻo Ietu hoʻi te Tamaiti a te Atua. Mea rahi te mau ʻohipa tā tātou e mātaʻitaʻi ra i roto i tō tātou oraraʻa. Te oraraʻa o Ietu, mea rahi te mau taʻata faʻaorahia e te maʻi, ʻua paraparau, ʻua paraparau, tē nā ʻō noa ra mau taʻata ē, ʻua paraparau Ietu i te mataʻi, ʻua paraparau Ietu i te miti, ʻua paraparau Ietu i te ʻōfaʻi, ʻua faʻaora Ietu i te maʻi, nō te aha paʻi ïa te ʻāʻau e ʻetaʻeta ai i te hinaʻaro e fāriʻi ē, ʻo Ietu te Metia. E, muri iho tē nā ʻō ra paʻi hōʻē ʻīrava nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, tē nā ʻō ra, i roto i te Ieremia pene 29, 13, tē nā ʻō ra, ʻa ʻimi mai ʻoutou iāʻu, e vaiiho vau iāʻu ʻia ʻitehia e ʻoutou. ʻA ʻimi mai mā tō ʻāʻau, mā tō ʻoutou ʻāʻau taʻatoʻa. Alors, mau manaʻo riʻi hopeʻa te taeaʻe Anselme, tē tae atu ra tāua i te hopeʻa roa o tā tāua paraparauraʻa, e aha tō ʻoe mau manaʻo? Hoi, muri aʻe te mau manaʻo tā e faʻahiti iho nei tuahine Clarita, te faʻahiti atoʻa ra hoʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻAita te Atua faʻahapa te taʻata ʻia faufaʻahia. Taoʻa rahi noa atu ā tā ʻoe. ʻEiaha rā te Atua i moʻehia. I niʻa i tā ʻoe taoʻa, i niʻa i tā ʻoe faufaʻa e vai ra, te Atua te faʻatere. E, tā te Atua nā e faʻatere, e nāna atoʻa e arataʻi iā ʻoe, nā hea ʻoe e faʻaʻohipa ra tā ʻoe faufaʻa. E te parau atoʻa ra hoʻi ʻo Paulo mai terā, e maitaʻi aʻe tō te hōroʻa i tō te fāriʻi mai. E, nō reira, rahi atu ā ʻoe te hōroʻaraʻa, tautururaʻa, tā te Atua ʻoe e haʻamaitaʻi mai. E te haʻamaitaʻi rahi atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai, te parau ïa nō te ora mure ʻore. Nō reira, te manaʻo hopeʻa tā hinaʻaro tāpeʻa mai, ʻaita te Atua hiʻo ʻē mai ra te taʻata taoʻa rahi. E parau mau, tē faʻahiti ra Ietu hoʻi te mea, e mea fifi i te taʻata, i roto i te Mataio pene 19 i te ʻīrava 24. E parau ʻē atu ā vau ia ʻoutou, e faʻaō ʻōhie aʻe te tāmera i roto i te ʻāpoʻo au, i te taʻata taoʻa ʻia faʻaō i roto i te pātireia o te Atua ra. E, mea huru ʻē riʻi terā parau, tē parau mai ra rānei terā ʻīrava e mea fifi i te hoa te taʻata taoʻa e ō i roto? ʻAita roa atu. ʻAita ʻōna e parau, ʻaita te ʻīrava e parau ra, ʻaita te taʻata taoʻa rahi e ō i roto. Mai ia Aperahama, ia Iopa, e aha atu, mai ia Mōte. ʻUa vaiiho ʻo Mōte te pātireia i ʻAifiti, nō te ʻimiraʻa e tāvini i tōna Atua. ʻUa maitaʻi rātou. Nō reira, e nehenehe atoʻa te taʻata taoʻa rahi e ō i roto i te pātireia o te Atua, ʻaita te Atua e pātoʻi i te reira. E ʻere te fifi i roto i te moniraʻahia ʻoe, te huru rā, tā ʻoe faʻaʻohiparaʻa, tā ʻoe faufaʻa, mai te peu haʻamoʻe ʻoe i te Atua, haʻapaʻo noa ʻoe i tō ʻoe hinaʻaro. Te reira ïa te vāhi tā ʻoe hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou, nō te mea, te aroha o te Atua nō te mau taʻata atoʻa. E tuʻu ra te Atua i niʻa i te parahiraʻa mātāmua, tā tātou mau faufaʻa, tā tātou mau taoʻa, te piti ïa, te toru paha ïa, ʻaore rā te maha parahiraʻa. ʻĀmene. Te roa te mau manaʻo tauturu, mau manaʻo haʻamāuruuru, i haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i roto i tā ʻoutou mau manaʻo, e hōroʻa mai ra nō te hōroʻa mai ā te itoito, nō te mau paraparauraʻa. Tē tae atu ra tāua, taeaʻe Anselme, te hopeʻaraʻa o tā tāua paraparauraʻa, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo i te hōʻē ʻīrava nō te tauturu mai, i roto i te Ieremia, pene 9, ʻīrava 23. Ieremia. Jérémie chapitre 9 au verset 23 et 24. Tē nā ʻō ra que le riche ne se glorifie pas de sa richesse. Ieremia, pene 9. Pene 9, ʻīrava? ʻĪrava 23 e te 24. 23. Ieremia, pene 9, ʻīrava 23. Tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻeiaha tei paʻari ra e ʻoaʻoa i tōna paʻari. ʻEiaha tei pūai ra e ʻoaʻoa i tōna pūai. ʻEiaha tei taoʻa-rahi-hia ra e ʻoaʻoa i taua taoʻa ra. ʻĪrava 24. ʻO tei ʻoaʻoa ra, teie tāna e ʻoaʻoa, ʻoia i ʻite e ʻua ʻite hua ʻoia iāʻu nei, e ʻo vau ʻo Iehova tei rave i te parau hāmani maitaʻi ra, e te parau atu, e te parau au, e te haʻavare ʻore, i te fenua nei, e tāʻu ia mau mea au, tē nā reira mai ra Iehova. ʻOia mau, tuahine Clarita. Māuruuru, ʻaita te Atua e faʻahapa ra ia tātou, ʻia monihia tātou e mau feiā paʻari māramarama. Te mea rā tāna e hinaʻaro ra, ʻia ʻite ia tātou, ʻia ʻite tātou ē, nāna e hōroʻa mai te māramarama, nāna e hōroʻa mai ʻia taoʻahia tātou, e ʻia ʻite tātou ē, ʻōna tō tātou Atua. E ʻere ānei mea nehenehe te reira, te reira manaʻo. e ʻo tā te Pīpīria ïa e haʻapiʻi noa nei i te mau taime atoʻa, ʻo Iehova tō tātou haʻapūraʻa. Voilà. Voilà. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa o te mau, māuruuru nō tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, ʻia riro te mau parau e tauturu ia tātou i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, nō te mea, fātata Ietu i te hoʻi mai, te ʻohipa tā tātou e au ʻia rave, te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa, mau taʻata moni ānei, mau taʻata faufaʻa ānei, mau taʻata veve ānei, mau taʻata faufaʻa ʻore ānei, faʻaʻiteraʻa e te ora mure ʻore nō rātou tātaʻitahi, nō tātou tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te hopeʻaraʻa o te hepetoma, e maitaʻi tātou i te mahana tāpati e fātata mai ra. ʻĀmene. E pure mai tātou, e pure tātou i te Atua, nō te ʻōpani e tā tātou paraparauraʻa. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova, tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, nō te mea, tē faʻaʻite mai ra ʻoe ia mātou i te ʻohipa e au ia mātou ʻia rave, ʻia nehenehe mātou ʻia ora i pīhaʻi iho ia ʻoe. Te Fatu, tā ʻoe parau mau, tā mātou hinaʻaro e haʻapaʻo, ʻia ʻite mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Tē parau mai ra ʻoe noa atu e taʻata moni, taʻata veve, ʻua hinaʻaro ra ʻoe e faʻaora ia mātou tātaʻitahi nō te mea, nā ʻoe i poiete ia mātou. Māuruuru e te Fatu nō te mau ora atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou. Māuruuru nō te mau parau tā mātou e rave ra, e faʻapūroro nā roto i te mau haʻapūrororaʻa rātio e te Fatu, haʻamaitaʻi i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia nehenehe te mau parau, i roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia faʻaʻoaʻoa ia mātou i te mau mahana atoʻa nō te mea, ʻo ʻoe te Atua e arataʻi i tō mātou oraraʻa, ʻo tē hōroʻa mai nei te mea e au ia mātou nō tō mātou oraraʻa i te fenua nei. E haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, e haʻamaitaʻihia te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, e haʻamaitaʻihia te mau feiā e ʻāpiti mai ra i te mau haʻapūrororaʻa, e haʻamaitaʻihia te mau ʻētāretia, te mau tino ʻorometua e te Fatu, e tae noa atu i te mau taʻata e faʻatere ra i teie nei ao tā ʻoe ʻohipa, ʻia haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa e te Fatu, ʻia au te parau mau, te parau mau ʻia faʻapurarahia nā roto i te ao nei, nō te mea ʻua ʻite mātou ē, ʻua fātata ʻoe i te hoʻi mai, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tiʻa ai ʻo ʻoe i te faʻahanahanahia, e tiʻa ai iā ʻoe i te hiʻo mai i tō mātou mau ʻere i te fenua nei, e haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa. Māuruuru nō te mea, tē faʻaʻore mai ra ʻoe i tā mātou mau hara, tē tāmā mai ra ʻoe i tō mātou mau viʻiviʻi, e ani mātou i te pure, i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene.